Le cri déchira la nuit provençale comme un coup de tonnerre inattendu, faisant trembler les volets du mas familial à Aix-en-Provence. « Thibaut, tu n'as pas le droit de me cacher ça plus longtemps, » hurla Élise. Sa voix brisée par les sanglots, les larmes ruisselant sur ses joues poudrées pour le grand jour. Dans l'ombre du jardin aux oliviers centenaires, je sentis mon cœur se serrer. Car je savais que ce mariage, censé unir notre famille dans la joie, allait déterrer les tombes que j'avais si laborieusement refermées. Paris m'avait offert une illusion de liberté. Mais le retour en Provence ravivait les fantômes. J'avais fui cette maison 10 ans plus tôt. Après l'échec de mon mariage avec Claire, une union de façade pour apaiser les attentes d'une famille ancrée dans les traditions catholiques du Sud. Maxime. Notre fils, mon fils, à présent, avait 8 ans quand elle était partie, emportant avec elle les apparences d'une vie normale. J'avais élevé ce garçon seul, dans l'appartement haussmannien du Marais, lui apprenant à naviguer les rues pavées où les couples comme le mien osaient enfin s'embrasser sous les réverbères. Pourtant, ici, à Aix, sous le soleil implacable qui dorait les fontaines de la cour Mirabeau, tout cela semblait aussi fragile qu'un mirage. Élise, ma petite sœur, 28 ans, rayonnante dans sa robe de dentelle inspirée des tableaux de Cézanne, épousait aujourd'hui Bastien, un architecte lyonnais aux manières polissées. Leur amour avait fleuri lors d'un stage à l'école des Beaux-Arts. Un conte de fées provençal que notre mère, Geneviève, contait avec fierté autour des tables en bois massif de la cuisine, où mijotait le gigot d'agneau aux herbes de garrigue. C'est le destin, Thibaut, me disait-elle hier soir, en versant le pastis dans les verres gravés, ses yeux brillants d'une nostalgie pour l'époque où notre père disparut trop tôt d'un infarctus lors d'une vendange, veillait encore sur ses rituels. Mais ce destin masquait les fissures. Maxime, mon fils de 18 ans, errait dans les allées du jardin comme un spectre, ses boucles brunes en désordre, son regard fuyant les invités qui le félicitaient pour son baccalauréat tout frais. Je le trouvais assis sur le muret de pierre sèche, dominant les vignes qui s'étendaient jusqu'à Saint-Rémy-de-Provence. Un verre de rosé à la main, trop tôt pour lui. Mais personne n'osait le lui reprocher. « Papa, pourquoi on doit faire semblant ?» murmura-t-il. Sa voix encore enfantine malgré la barbe naissante qui soulignait sa mâchoire carrée. Je m'assis à ses côtés, sentant la chaleur de la pierre irradier à travers mon pantalon de lin. Parce que l'amour, Maxime, c'est comme le Mistral, il balaie tout. Mais il faut savoir quand le laisser passer. Il rit amèrement. Un son qui me transperça. Mon fils, ce garçon aux yeux verts hérités de Claire, portait déjà le poids de mes silences. Il savait pour Julien, mon amant parisien, ses nuits volées dans les bistrots enfumés du quartier latin, où le vin rouge coulait comme des confidences. Mais ici, en Provence, Julien n'était qu'un fantôme. Un nom que je n'osais prononcer. La cérémonie se déroula sous le grand chêne du domaine familial. Un arbre planté par notre grand-père après la Libération. Symbole de résilience provençale. Élise, radieuse, échangea les alliances avec Bastien sous les regards émus des oncles et tantes venus de Chalon-sur-Saône, leurs accents bourguignons se mêlant aux chants occitans des musiciens locaux. Je tenais le rôle du frère protecteur. Un sourire plaqué sur le visage tandis que mon esprit vagabondait vers les quais de Seine. Vers Julien qui m'avait envoyé un message ce matin, « Pense à toi sous les lavandes. Reviens-moi entier. Maxime. » Debout à mes côtés en tant que témoin. Serrait les poings. Son costume bleu marine trop serré pour son corps élancé d'adolescent en devenir.
Le banquet s'étira dans l'après-midi. Une symphonie de saveurs françaises, la daube provençale mijotée pendant des heures avec du vin de Corbière. Les calissons d'Aix saupoudrés de sucre glace. Et les fromages de chèvre frais de la ferme voisine. Accompagnés de baguettes croustillantes sorties du four du boulanger du quartier Mazarin. Les rires fusaient. Les toasts s'enchaînaient à l'amour éternel. Mais sous la table, la main de Maxime tremblait contre la mienne. Il est là, souffla-t-il soudain. Les yeux rivés sur un invité assis à la table des amis de Bastien. Un jeune homme aux cheveux noirs coupés courts. Aux traits ciselés comme une statue grecque. Riait avec aisance. Son verre de blanc pétillant à la main. Quentin, ajouta Maxime. La voix étouffée par l'émotion. Je fronçai les sourcils. Quentin. Le meilleur ami de Bastien. Étudiant en art à Lyon. Que j'avais vaguement rencontré lors d'un dîner familial l'hiver dernier. Ce regard que Maxime posait sur lui n'était pas celui d'un cousin distant. La soirée s'alourdit avec le coucher du soleil. Les guirlandes lumineuses s'allumant dans les branches comme des lucioles provençales. La piste de danse improvisée sur la terrasse en dalle ocre vibrait au rythme d'un accordéon valsant avec des airs de Piaf revisités. Élise et Bastien ouvraient le bal. Leurs corps enlacés dans une valse fluide. Mais mon attention se portait sur Maxime, qui s'était éclipsé vers les buissons de romarin. Je le suivis, l'air embaumé de thym et de sel marin porté par la brise du Rhône tout proche. Il était adossé à un mur de pierre. En pleurs. Quentin face à lui. Les mains tendues en un geste d'apaisement. Maxime. Attends. Ce n'était pas prévu comme ça, balbutiait Quentin. Sa voix grave contrastant avec son apparence juvénile. Les mots tombèrent comme des pierres, ton père. Il sait pour nous? Le monde bascula. Nous, répétai-je. Émergeant de l'ombre. Mon cœur cognant comme un tambour de fête votive. Maxime se figea. Ses yeux rougis implorant le pardon. Quentin. Pris au dépourvu. Recula d'un pas. Son visage pâle sous la lune montante. Thibaut. C'est compliqué. Compliqué. Ce mot, si cher aux âmes françaises pour masquer les abysses, résonna en moi comme un écho de mes propres mensonges. Car Quentin n'était pas un inconnu, il était l'ami d'enfance de Julien. Celui qui m'avait présenté à lui lors d'une exposition à la Biennale de Lyon. 2 ans plus tôt. Le cercle se resserrait. Les secrets s'entremêlaient comme les racines des oliviers sous nos pieds. Je les laissais là, fuyant vers la maison, où les échos de la fête me parvenaient comme un lointain mirage. Dans la cuisine, seul avec une bouteille de cognac millésimée à un reliquat des caves de père, je repensais à ces années parisiennes. Julien, avec son rire rauque et ses mains calleuses d'artiste, avait été mon salut. Nos premiers baisers, volés dans l'atelier de Montmartre qu'il partageait avec Quentin, avaient goûté le café noir et la peinture fraîche. Tu es libre. Thibaut m'avait-il murmuré un soir, alors que la pluie battante lavait les toits de zinc. Libre? À présent. Cette liberté se fracassait contre les murs de pierre de notre histoire familiale. Maxime. Mon fils? Amoureux de l'ami de mon amant. Et Élise, qui surgit soudain dans l'encadrement de la porte. Sa traîne traînant comme un fardeau. Frère? Qu'est-ce qui se passe? Sa voix, encore imprégnée du champagne, portait une urgence nouvelle. Je la regardais. Cette femme que j'avais protégée depuis l'enfance. Contre les colères de notre mère veuve.
contre les ragots du village. Tout va s'effondrer. Élise. Maxime. Il est comme moi. Les mots sortirent, libérés par l'alcool. Et ses yeux s'écarquillèrent. Comme toi, Thibaut. Je sais depuis des années. Claire m'a tout dit avant de partir. Mais Maxime. Avec Quentin? Bastien m'en a parlé ce matin. Il les a vus ensemble à Lyon? La semaine dernière. La trahison me frappa de plein fouet, mon propre beau-frère. Complice de ce silence. Le mariage? Ce jour béni. N'était qu'un voile sur nos abysses. La nuit s'étira en confidence forcée. Élise s'assit sur le banc de bois patiné, versant 2 verres de Mirabelle. Liqueur dorée qui évoquait les vergers de Lorraine où elle avait passé son enfance. J'ai voulu te protéger. Thibaut. La famille. Maman ne le supporterait pas. Pas après papa. Geneviève. Avec ses messes dominicales à la cathédrale Saint-Sauveur et ses prières pour les âmes égarées. Incarnait la Provence éternelle. Celle des marchés aux herbes où l'on chuchotait les scandales derrière les étals de figues. Pourtant. Élise. Progressiste dans l'âme. Avait choisi Bastien pour son ouverture d'esprit ou ironie du sort. Puisque c'était lui qui avait encouragé Quentin à courtiser Maxime en secret. Au lever du jour. Alors que les coqs chantaient dans les oliveraies. Je sortis dans le jardin. Maxime dormait encore. Épuisé par la révélation. Quentin était parti à l'aube. Un mot griffonné sur une serviette, pardonne-moi. Julien arrive demain. Par lui. Julien. Mon Julien. Qui l'avait averti sans doute. Le Mistral se leva. Portant l'odeur salée de la Méditerranée. Et je compris que ce mariage n'était que le prologue d'une tempête. Les secrets. Comme les vendanges. Devaient être récoltés pour que la vigne renaisse. La chaleur du midi provençal enveloppait le mas comme une étreinte possessive. Les cigales stridulant leur hymne incessant depuis les pins parasols qui bordaient la route de Saint-Rémy. Élise avait repris les rênes de la fête, distribuant des parts de tarte aux abricots confits. Sa robe froissée mais son sourire intact. Un art de la grâce française que j'admirais secrètement. Moi. Thibaut. Je me tenais en retrait. Près de la fontaine où l'eau claire jaillissait en un jet éternel. Rappel des termes romains enfouis sous Aix. Mon esprit tourbillonnait, Julien en route. Maxime prostré dans sa chambre. Et cette trahison larvée de Bastien qui me rongeait comme un acide lent. Mère apparut alors. Geneviève. 65 ans. Ses cheveux blancs noués en chignon sévère. Une croix en or au cou au legs de son union avec père. Scellée dans l'église de Châlons où il s'était juré fidélité sous les vitraux Renaissance. Thibaut. Mon fils. Tu as l'air d'un fantôme. Viens. Goûte ces olives noires de la vallée du Rhône. Marinées au thym et à l'ail. Sa voix. Douce comme le sirop de lavande. Masquait une vigilance aiguisée. Elle avait toujours su lire en moi. Depuis ces après-midi d'enfance où je préférais les ombres des cyprès aux jeux rudes des cousins. Maman? Tout va bien, mentis-je. Mordant dans l'olive qui explosa en saveurs âpres. Terreuse. Un goût de racine profonde. Mais ses yeux, d'un bleu délavé par les ans, scrutèrent les miens. Le mariage d'Élise est une bénédiction. Ne la laisse pas ternir par tes tourments. Tourments. Le mot convenait. Car Julien m'appelait déjà.
Son numéro s'affichant sur mon téléphone comme un appel du destin. Je suis à Avignon. Attends-moi au Mas ce soir. Quentin m'a tout dit. Sa voix, rauque d'inquiétude, traversa les kilomètres, évoquant nos promenades le long de la Seine. Main dans la main. Ignorant les regards obliques des passants. Julien. 38 ans. Sculpteur de renom exposé au musée d'Orsay. Incarnait pour moi la France bohème, ses ateliers encombrés de marbre brut à Belleville. Ses dîners improvisés de fromage de chèvre et de pain au levain. Ses baisers urgents sous les ponts illuminés. Avec lui, j'avais goûté à la liberté. Celle des couples qui osent défier les normes. Dans un pays où le mariage pour tous, voté en 2013, n'effaçait pas encore les préjugés provinciaux. Maxime descendit enfin. Les traits tirés. Son t-shirt blanc froissé collant à sa peau moite. Papa. Je ne voulais pas que ça éclate comme ça. Nous nous assîmes sous le péristyle. Face aux rosiers grimpants qui exhalaient leur parfum sucré. Mélange de miel et de terre chaude. Je lui racontai tout, mon amour pour Julien. Les nuits volées à Paris. La façade que j'avais maintenue pour lui épargner le poids de mes choix. Tu es gai. Maxime? Comme moi, demandai-je doucement. Craignant sa réponse. Il hocha la tête. Les larmes perlant. Quentin. On s'est rencontrés à Lyon. Lors d'une expo. Il est si vivant. Mais Bastien sait. Et il m'a promis de se taire pour Élise. La trahison s'approfondissait, mon beau-frère. Protecteur en apparence. Avait marchandé nos silences pour préserver l'harmonie du jour J. L'après-midi s'écoula en une lente procession de rituels familiaux, la sieste sacrée sous les volets clos. Le café serré bu sur la terrasse avec des madeleines encore tièdes. Et les promenades digestives le long des allées ombragées du parc de la Torse. Où les fontaines murmuraient des secrets anciens. Élise me prit à part près du bassin au nénuphar. Ses doigts fins serrant mon bras. Thibaut. J'ai menti par amour. Bastien voulait te dire. Mais j'ai eu peur. Peur que maman. Que tout s'écroule. Son aveu. Prononcé avec l'accent chantant de Provence. Porta en lui la profondeur des opéras de Gounod que nous écoutions enfants. Je la serrai contre moi. Sentant les perles de sa robe s'enfoncer dans ma chemise. L'amour ne ment pas. Élise. Il révèle. Le soir tomba comme un rideau de velours pourpre. Les étoiles perçant le ciel au-dessus des Alpilles. Julien arriva dans sa vieille Citroën DS. Cabossé par les routes sinueuses de la Durance. Son sac de voyage jeté sur l'épaule. Il me trouva dans le verger. Où les figuiers ployaient sous leurs fruits mûrs. Et sans un mot, m'attira dans une étreinte fiévreuse. Thibaut. Mon amour. Pourquoi ces secrets, murmura-t-il contre mon cou. Son souffle chaud chargé d'embrun parisien. Je lui confiai tout, Maxime. Quentin. La toile tissée de non-dits. Ses yeux. D'un noisette profond. S'assombrirent. Quentin est comme un frère pour moi. Il m'a supplié de venir. De t'aider à affronter ça. Mais Thibaut? Fuis-tu encore? Nous parlâmes jusqu'à ce que la lune baigne les lieux d'une lumière laiteuse. Assis sur une couverture piquante étendue sous les amandiers. Julien sortit de son sac une bouteille de Sancerre. Vin blanc sec aux arômes de silex. Et nous trinquâmes à l'honnêteté. Nos lèvres se frôlant dans l'ombre. Maxime nous rejoignit. Hésitant. Et pour la première fois.
Je vis en lui non plus l'enfant que j'avais élevé à coups de croissants chauds et de leçons de vélo sur les berges du canal Saint-Martin. Mais un homme en quête de son identité. Julien. Tu sais pour Quentin et moi, demanda-t-il d'une voix tremblante. Julien sourit. Un sourire tendre comme les courbes de ses sculptures. Je sais. Et je vous soutiens. L'amour n'est pas une trahison. Maxime. C'est une lumière. Pourtant. La nuit porta conseil amer, au petit matin. Alors que le brouillard montait des calanques. Bastien surgit dans la cour pavée. Son visage crispé par la culpabilité. Thibaut. Élise m'a tout avoué. J'ai été lâche. J'ai vu Maxime et Quentin à Lyon. Dans un café près de la Saône. Et j'ai promis le silence pour ne pas gâcher le mariage. Ces mots, prononcés avec l'honnêteté bourguignonne qui le caractérisait, ne suffirent pas à apaiser la colère qui montait en moi. Tu as joué avec nos vies. Bastien. Pour un jour de joie éphémère? Il baissa la tête. Ses épaules s'affaissant comme sous le poids d'un sac de pierre de taille. Élise. Alertée par les voix. Accourut. Et la confrontation éclata, reproches fusant comme des étincelles d'un feu de joie. Larmes coulant sur les joues empourprées. Mère. Entendant le tumulte depuis la cuisine où elle préparait le petit déjeuner aux tartines beurrées et confitures de cerises noires. Apparut sur le seuil. Son tablier fleuri taché de farine. Qu'est-ce que cela signifie? Sa voix. Autoritaire comme les cloches de Pâques. Imposa un silence immédiat. Nous nous tûmes. Julien à mes côtés. Maxime serrant la main de Quentin qui venait d'arriver discrètement. Le moment de vérité arrivait. Inexorable comme le sirocco d'été. Geneviève s'avança. Ses pas mesurés claquant sur les tommettes rouges de la cour. Un crucifix d'argent scintillant à son poignet comme un talisman contre l'inconnu. Le soleil? Oh déjà. Jetait des ombres longues sur les murs blanchis à la chaux. Évoquant les toiles de Van Gogh peintes dans l'asile de Saint-Rémy. Non loin d'ici. Parlez. Mes enfants. Ce mariage devait être une union. Pas une fracture. Sa présence, imposante malgré sa frêle silhouette, forçait les confessions. Élise, les lèvres tremblantes, prit la parole la première, maman. C'est à propos de Thibaut. Et de Maxime. Les mots suspendus dans l'air lourd. Chargés de l'odeur des orangers en fleurs qui bordaient le chemin. Je sentis la main de Julien se resserrer sur la mienne. Un ancrage silencieux face à l'océan de jugements potentiels. Maxime. Pâle comme un spectre. Murmura, je suis gai. Grand-mère. Comme papa. Le silence qui suivit fut assourdissant. Brisé seulement par le chant d'un merle perché sur le puits ancien. Geneviève porta une main à sa poitrine. Ses yeux semblant non de colère, mais d'une tristesse profonde. Celle des mères qui voient leurs illusions s'effriter. Thibaut. Depuis quand? Sa question. Posée sans accusation. Perça mon armure. Je lui racontai tout, le mariage forcé avec Claire. Une jeune femme de bonne famille rencontrée lors d'un bal à Lyon. Les nuits solitaires dans notre appartement du Vieux-Lyon. Et la découverte de moi-même à Paris. Dans les cercles artistiques du Marais où Julien m'avait trouvé. Et cet homme, demanda-t-elle. Désignant Julien d'un geste presque royal. Il s'avança. Sa chemise en lin froissée par le voyage. Et s'inclina légèrement à un salut provençal teinté de sa grâce parisienne. Madame. Je suis Julien Moreau. Sculpteur.
J'aime votre fils depuis 2 ans. Avec une honnêteté que la vie nous a souvent refusée. Geneviève l'étudia. Ses lèvres pincées en une ligne fine. Puis, à ma stupeur, elle tendit la main. Asseyez-vous tous. Nous allons prendre un café. Pas de thé? Ici c'est du vrai. Moulu ce matin au moulin de la vallée. Ce geste, anodin en apparence, était une brèche, la Provence de ma mère. Celle des cafés prolongés sous les platanes de la place Verdun à Aix. Préférait le dialogue aux tempêtes. Autour de la table massive en chêne. Sous les poutres noircies par des générations de feux de cheminée. Les vérités affluèrent comme un vin décanté. Bastien avoua sa lâcheté. Expliquant comment. Lors d'un week-end à Lyon-sur-Mer, il avait surpris Maxime et Quentin enlacés sur la plage de Galets. Sous les falaises crayeuses. J'ai pensé au bonheur d'Élise. Notre lune de miel prévue à Cassis. Les plans pour un enfant. Je ne voulais pas que les ombres familiales assombrissent cela. Élise, blessée, posa sa tasse avec un cliquetis sec. Tu m'as trahi. Bastien. En taisant cela pour nous protéger tous. Quentin. Assis à côté de Maxime. Leurs genoux se frôlant sous la nappe brodée. Ajouta sa voix, nous nous aimons depuis des mois. Julien nous a soutenus. Comme un grand frère. Julien hocha la tête. Ses doigts entrelacés aux miens sur le bois patiné. L'amour n'est pas un secret à cacher. Geneviève. En France, nous avons conquis cela. De la Bastille au pavé de la place de la Concorde. Ma mère, sirotant son café noir sucré à la cannelle, une habitude héritée de ses voyages en Algérie coloniale, sembla s'adoucir. Votre père, Thibaut, était un homme de silence. Il aimait les vendanges à Châlons. Les raisins écrasés sous les pieds nus. Le vin qui coule comme du sang pur. Mais il n'a jamais su dire son amour. Une larme coula. Rare bijou sur sa joue ridée. Et je compris, ses prières n'étaient pas de jugement, mais de deuil pour les mots non dits. La journée s'étira en une trêve fragile. Nous marchâmes tous ensemble vers le village, longeant les canaux bordés de platanes séculaires, où les pêcheurs à la ligne attendaient la carpe avec patience. Aix-en-Provence bruissait de vie, les marchés aux puces de la rue Boulgon, chargés de faïences provençales peintes de soleil et de cigales. Les fontaines baroques crachant leur eau claire sous le regard indifférent des statues. Maxime et Quentin, main dans la main pour la première fois au grand jour, riaient d'une anecdote sur une expo ratée à la foire de Paris. Julien me serra contre lui, son épaule solide contre la mienne, et murmura, c'est le début. Thibaut. Pas la fin. Mais le soir apporta l'orage. Lors du dîner familial ou une bouillabaisse fumante. Avec ses rougets frais pêchés à Marseille et son rouille épicé. Bastien. Rongé par la culpabilité. Commis l'irréparable. Ivre de pastis. Il lança à la tablée, et si je vous disais que j'ai su pour Thibaut bien avant? Claire m'a écrit. Des années après leur divorce. Avouant que leur mariage était une comédie pour cacher. Ça. Le SAD résonna comme un coup près. Et les regards se tournèrent vers moi. Geneviève pâlit. Élise se raidit. Et Maxime bondit, c'est bas. Bastien. Tu parles d'honnêteté? La soupe refroidit dans les bols en faïence. L'air chargé de sel et de reproches. Julien intervint. Sa voix calme comme un lac alpin, laissez le passé. Nous construisons l'avenir. Mais le mal était fait. Bastien. Réalisant son faux pas.
quitta la table en titubant vers le jardin. Élise sur ses talons. Je suivis, le cœur lourd, et les trouvai enlacés près de l'olivier millénaire. Pardonne-moi, balbutia-t-il. Elle pleurait, notre mariage cache déjà tant de secrets. Comment pourrons-nous élever des enfants dans ce mensonge? Le conflit culminait. Les fondations familiales ébranlées comme les remparts de la vieille ville lors d'une inondation du Verdon. Cette nuit-là, seul avec Julien dans la chambre de guest. Au mur tapissé de toiles d'araignée et d'odeur de lavande séchée. Je craquai. Et si tout s'effondre? Maxime a besoin de stabilité. Pas de ce chaos. Il m'embrassa. Ses lèvres salées de larmes contenues. L'amour et le chaos. Thibaut. Mais c'est aussi la renaissance. Comme les chants après l'incendie. Dehors. Le vent hurlait, portant les échos lointains d'un accordéon villageois. Et je m'accrochai à lui. Sentant pour la première fois la profondeur de notre lien, non plus un refuge, mais une forteresse. Le lendemain, l'aube se leva sur une Provence en deuil. Le ciel voilé de nuages bas venus du Luberon. Comme si les saints du sanctuaire de Notre-Dame de la Cède protégeaient leurs secrets. Le mas semblait plus ancien. Ses pierres usées par des siècles de confession murmuraient sous les toits de tuiles canal. Élise et Bastien avaient fui à l'hôtel thermal de Caril-Rouet pour réfléchir. Laissant derrière eux un mot laconique, nous rentrons à Lyon demain. Pardonnez-nous. Maxime. Dévasté. Errait dans les vignes. Cueillant des grappes de muscat encore vertes. Leur jus acide tachant ses doigts comme du sang. Papa. Est-ce que l'amour fait toujours autant mal, me demanda-t-il. Assis sur un muret moussu. Quentin à ses côtés. Silencieux. Je n'avais pas de réponse aisée. Julien. Pragmatique. Proposa une escapade, allons à Saint-Rémy. Van Gogh y a trouvé sa folie et sa beauté. Peut-être nous y trouverons-nous. Nous partîmes à 4. Dans la déesse brinqueballante. La route sinueuse traversant des champs de tournesol fanés. Leur tête lourde tournée vers un soleil absent. Saint-Rémy de Provence. Avec ses ruelles étroites et ses boutiques d'huiles essentielles à la lavande. Exhalait une quiétude presque mystique. Nous déjeunâmes dans une auberge ombragée. Face à l'asile où Vincent avait peint ses cyprès tourmentés, salade niçoise aux anchois salés. Tapenade étalée sur du pain grillé. Et un pique-poule de pinay frais comme une brise marine. Là, sous les platanes centenaires de la place de l'église, Maxime et Quentin s'ouvrirent enfin. C'était lors d'une nuit blanche à Lyon, raconta Quentin. Ses yeux sombres fixés sur les pavés irréguliers. Les lumières de la basilique de Fourvière scintillaient. Et Maxime m'a embrassé sous les arches romaines du théâtre antique. J'ai su que c'était vrai. Maxime rougit. Évoquant leurs escapades, pique-nique au bord de la Saône avec des fromages de Saint-Marcellin et du saucisson aux noix. Promenade nocturne où il défiait les ombres des passants. Julien écoutait. Un sourire complice aux lèvres. Et je sentis une jalousie fugace non pour eux, mais pour cette jeunesse insouciante que je n'avais pas eue. Étouffée par les attentes d'une famille provençale. De retour au mas. Geneviève nous attendait. Un repas froid disposé sur la table, ratatouille tiède aux couleurs vives aux aubergines luisantes. Poivron rouge. Courgettes tendres accompagnées de pain de campagne et de vin de palette. Ce nectar rare des collines d'Aix. J'ai prié toute la matinée, dit-elle simplement. Ses mains jointes comme pour une neuvaine. Votre père aurait voulu que nous soyons unis. Thibaut. Ton secret. Il m'a blessé. Mais il m'a libéré aussi. J'ai brûlé les lettres de Claire ce matin. Dans le feu du jardin. Ce geste,
Rituel païen teinté de catholicisme. Symbolisait sa rédemption. Elle embrassa Maxime sur le front. Mon petit-fils. Aime comme ton cœur te le dicte. La Provence tolère les amours cachés. Mais elle fleurit sous le soleil de la vérité. Pourtant, le conflit couvait encore. Un appel d'Élise rompit la paix. Bastien veut annuler le voyage de noces. Il dit que nos fondations sont pourries. Sa voix, brisée par les sanglots, traversa les lignes comme un vent du nord. Je la suppliai de revenir. Et le soir même, ils franchirent le seuil. Bastien le visage marqué par l'insomnie. Élise portant une robe simple de coton blanc. Comme pour un baptême. La confrontation finale eut lieu dans le salon aux meubles Louis XV hérité. Sous le portrait de notre grand-mère. Une beauté provençale aux yeux de braise. J'ai trahi par peur, avoua Bastien. Agenouillé devant Élise. Mais ton frère m'a montré ce que signifie l'honneur. Thibaut. Pardonne-moi d'avoir gardé le silence sur Maxime et Quentin. Le pardon ne vint pas facilement. Maxime. Furieux. Lança, tu as risqué notre bonheur pour un voile blanc. Quentin le tempéra. Sa main apaisante sur l'épaule de mon fils. Julien. Sage comme un philosophe des Lumières. Intervint, la trahison n'est pas dans le secret. Mais dans le refus de l'affronter. Bastien. Tu as erré. Mais tu peux réparer. Élise. Larmes aux yeux. Se tourna vers moi, frère. Ton amour pour Julien. Il m'inspire. J'ai toujours su. Depuis que tu rentrais de Paris avec ce regard absent. Comme si tu portais le poids du monde. Nous pleurâmes ensemble. Un cercle familial brisé et recousu. Les ombres dansant à la lueur des bougies parfumées au citronnier. Cette nuit. Le mas retrouva son souffle. Julien et moi. Lovés dans les draps de lin rêche. Parlâmes d'avenir, un atelier commun à Aix. Peut-être. Où il sculpterait des formes inspirées des gorges du Verdon. Et moi. Journaliste freelance. Écrirait sur les amours invisibles de France. Maxime et Quentin. Dans la chambre voisine. Riaient doucement. Leur murmure filtrant à travers les murs de pierre. Geneviève veillait au jardin. Un rosaire à la main. Mais son sourire, aperçu par la fenêtre, était serein. Pourtant, le chaos traoguettait. Au matin, un courrier inattendu arriva, une lettre de Claire. Postée de Montréal où elle avait refait sa vie. Thibaut. J'ai su pour Julien avant toi. J'ai encouragé Bastien à se taire. Par culpabilité d'avoir fui. Maxime est notre fils. Et il mérite la vérité, je reviens en France pour lui. La surprise frappa comme un éclair, la mère revenue. Un fantôme du passé prêt à bouleverser l'équilibre naissant. La lettre de Claire gisait sur la table de la cuisine comme une grenade dégoupillée. Son encre noire contrastant avec le bois clair patiné par des années de repas conviviaux. Le parfum du café frais se mêlait à celui des herbes du bouquet garni suspendu au plafond. Mais l'air était lourd. Chargé d'anticipation. Geneviève la lut la première. Ses lunettes glissant sur son nez aquilin, elle arrive demain. Par le TGV de Marseille. Pour Maxime. Mon fils. Assis en face. Blêmi. Ses doigts crispés sur une tasse de chocolat chaud au reliquat d'enfance. Sucré à l'excès comme les bugnes frites du mardi gras provençal. Julien posa une main sur mon épaule. Son toucher un phare dans la tempête. C'est une chance. Thibaut. Pour guérir les blessures.
Mais en moi. Le doute grouillait, Claire. Avec ses cheveux roux flamboyants et son rire cascadant comme les fontaines de Versailles. Avait été mon bouclier et ma prison. Notre mariage. Célébré dans la cathédrale de Lyon sous les orgues tonitruantes. N'avait été qu'une danse masquée. Où j'avais joué le rôle du mari aimant tandis que mon cœur voguait vers des rivages interdits. Elle avait supporté mes absences. Mes nuits solitaires dans les bars discrets du 11e arrondissement. Jusqu'à ce qu'elle craque. Emportant Maxime à Montréal pour un nouveau départ qu'elle n'avait pas tenu. Élise et Bastien. Revenus apaisés de leur nuit à l'hôtel. Offrir leur soutien. Nous l'accueillerons comme une sœur, dit Élise. Versant du lait frais dans les bols de café au lait. Ses gestes précis comme ceux d'une maîtresse de maison d'un roman de Giono. Bastien. Rachetant sa faute. Prépara un gigot rôti au pruneau. Son couteau tranchant la viande avec une détermination nouvelle. Quentin. Toujours pragmatique. Organisa la chambre d'amis, drap repassé. Vase de mimosa cueilli dans le jardin. Et une bouteille de Côte-du-Rhône pour détendre l'atmosphère. L'arrivée de Claire se fit sous un soleil triomphant. Le mas baignant dans une lumière dorée qui rehaussait les ocres des murs. Elle descendit du taxi. Valise à la main. Plus mince qu'autrefois. Ses yeux verts ceux de Maxime pétillant d'une nervosité contenue. Thibaut, dit-elle simplement. M'embrassant sur les deux joues à la française. Son parfum de jasmin évoquant nos premiers rendez-vous dans les allées du parc de la Tête d'Or à Lyon. Maxime se jeta dans ses bras. Un sanglot étouffé dans le creux de son épaule. Et pour un instant. Le temps suspendit son vol. Comme dans un film de Truffaut où les retrouvailles portent en elles la promesse d'un nouveau chapitre. Le déjeuner s'étira en une danse délicate d'émotions. Autour de la table dressée sous l'auvent de vigne vierge. Nous dégustâmes le gigot. Sa chair tendre imprégnée de romarin et de miel de garrigue. Accompagnée de pommes de terre râtées au four. Croustillantes et parfumées à l'ail. Claire raconta sa vie au Québec, les hivers enneigés de Montréal. Les érabliers sucrés. Et son remariage avec un professeur d'histoire. Un homme stable qui l'avait aidé à guérir de nos illusions. J'ai su pour tes inclinaisons. Thibaut. Des notre nuit de noces. Ton regard fuyant. Tes excuses pour les absences. J'ai aimé un fantôme. Ces mots, prononcés avec une douceur québécoise adoucie par l'accent français, libérèrent un poids en moi. Julien, assis à ma droite, observa en silence, sa fourchette traçant des arabesques dans son assiette de haricots verts à la provençale. Quand Claire se tourna vers lui, « Et vous ? L'artiste qui a capturé le cœur de mon ex-mari ?» Il rit. Un son chaud comme un vin de Gaillac. J'ai sculpté sa vulnérabilité. Claire. Comme Rodin avec ses amants. La conversation glissa vers Maxime, ses études en graphisme à l'école d'Aix. Ses rêves de fresques murales inspirés des grottes de Lascaux revisitées en street art. Quentin compléta, il a du talent. Comme son père. Claire sourit. Mais une ombre passa, j'ai fui par peur. Maxime. Peur de te voir grandir dans un mensonge. Pardonne-moi. L'après-midi nous mena au marché d'Aix. Une procession familiale improbable, Geneviève marchandant des savons de Marseille aux effluves de laurier. Élise et Bastien achetant des sacs de calisson pour leur lune de miel reportée. Maxime et Quentin main dans la main devant les étals de fruits confits. Claire marchait à mes côtés. Son bras frôlant le mien comme autrefois. Tu sembles heureux. Thibaut. Julien te va bien. Dans la cathédrale Saint-Sauveur. Aux voûtes gothiques résonnant d'un orgue lointain. Nous nous assîmes sur un banc de pierre froide. J'ai prié ici pour toi.
Après le divorce, avoua-t-elle. Pour que tu trouves ta voie. Le soir, la surprise éclata. Autour d'un apéritif de Kir Royal crémant de 10 pétillants sur du cassis bourguignon. Claire révéla « Je reviens en France pour de bon. J'ai accepté un poste à l'Université de Provence. En littérature québécoise. Et je veux que Maxime choisisse où vivre. » Le silence tomba. Plus lourd que les cloches vespérales. Maxime. Déchiré. Murmura, maman. Je reste ici. Avec papa et Quentin. La décision. Prise avec la maturité d'un jeune homme forgé par les épreuves. Fit jaillir les larmes, Claire hocha la tête. Geneviève bénit la table d'un signe de croix discret. Mais le conflit ressurgit avec Élise. Tard dans la nuit. Elle me confia dans le jardin. Sous les étoiles filantes d'où, Bastien et moi. Nous parlons d'adoption. Mais après ces révélations. Ai-je peur d'élever un enfant dans cette famille fracturée? Sa vulnérabilité. Nue comme une toile de Modigliani. Me toucha. L'élève pas dans le secret. Élise. Dans la lumière. Julien. Nous rejoignant avec 2 verres de muscat de Frontignan. Ajouta, l'amour familial est une sculpture, il se façonne dans la douleur. Cette nuit. Lové dans l'herbe encore tiède. Julien et moi contemplâmes les constellations. Nos corps entrelacés dans une intimité retrouvée. La surprise de Claire bouleverse. Mais elle unie, souffla-t-il. Et pour la première fois. Je crus en un avenir provençal. Où les secrets s'évaporent comme la rosée au soleil. Les jours suivants s'écoulèrent comme un vin patiemment vieilli. Doux et complexe. Transformant le mas en un cocon de guérison. Claire s'installa temporairement dans une chambre aux meubles provençaux sculptés au lit à baldaquin. Commode en noyer. Décorée de bouquets de lavande cueillis à la main dans les champs de Valençol. À 2 heures de route. Elle et Maxime passaient des après-midi à explorer Aix, les ateliers d'artistes du quartier des Augustins. Où les toiles abstraites évoquaient les tourbillons de Matisse. Les pauses thé au jasmin d'Orient dans les salons de thé arabes du cours Sextius. Tu as grandi en homme sensible, lui disait-elle. Et il rougissait. Quentin à ses côtés. Esquissant des croquis sur son carnet de voyage. Geneviève. Revitalisée. Reprit ses habitudes, les matinées au marché de la place Richelme. Élant les marchands pour des bouquets de basilic frais et des couronnes d'ail rose de Lautrec. Les cuissons lentes de daube dans la cocotte en fonte noire. Mijotant avec des carottes et des oignons nouveaux. La famille. C'est comme une soupe, il faut remuer pour que les saveurs se mêlent, philosophait-elle un soir. Versant le bouillon parfumé dans les soupières en porcelaine de Limoges. Bastien. Rachetant son rôle. Aidé aux vendanges précoces des vignes familiales. Ses mains noircies par le jus des syrahs. Et Élise rayonnait à nouveau. Planifiant leur départ pour une lune de miel à Porquerolles. Île aux eaux turquoises où les pins murmuraient des promesses. Julien et moi. Nous trouvâmes un rythme, des balades matinales le long du canal de Craponne. Vestige d'ingénierie renaissance. Où les hérons cendrés picoraient dans la vase, des siestes volées dans l'atelier improvisé du grenier. Où ils modelaient l'argile en formes abstraites inspirées de nos corps enlacés aux courbes fluides. Creux vulnérables. Tu es ma muse provençale, murmurait-il. Ses doigts terreux traçant des sillages sur ma peau. Et nos amours, autrefois confinés aux nuits parisiennes, s'épanouissaient au grand jour. Sous le regard complice de Maxime qui nous taquinait, « Papa. Tu rougis comme un adolescent. » Pourtant, la profondeur des sentiments se testa lors d'une escapade collective à Lyon-sur-Mer. Côte sauvage aux falaises érodées par les vagues atlantiques. Nous louâmes une maison en pierre grise.
face à l'océan écumant. Et là, autour d'un feu de camp crépitant en sardines grillées sur des braises. Pain bi-cuit au feu de bois. Les confessions affluèrent. Claire avoua ses propres luttes, une bisexualité refoulée. Un amour passé pour une artiste montréalaise. Et la culpabilité d'avoir projeté sur moi ses propres chaînes. J'ai fui en pensant te libérer. Thibaut. Mais j'ai blessé Maxime. Il la serra dans ses bras. Le sel marin collant leurs cheveux, maman. Tu es revenu. C'est assez. Quentin et Maxime. Enlacés sur la plage de sable fin. Partagèrent leur rêve, un appartement partagé à Lyon. Près de la confluence du Rhône et de la Saône. Avec un atelier pour Quentin et un bureau pour les designs graphiques de Maxime. Nous irons voir les lumières de Noël sur les berges, promit Quentin. Et mon fils sourit. Un éclat pur dans ses yeux verts. Bastien. Promenant Élise le long des dunes. Murmura des serments renouvelés, notre enfant grandira dans la vérité. Pas dans l'ombre. Elle posa sa tête sur son épaule. Le vent fouettant leurs écharpes de laine. De retour à Aix. Le chaos trao émotionnel culmina lors d'un dîner d'adieu pour Claire. Avant son emménagement définitif à Marseille. La table ployait sous les délices, escargots à la bourguignonne. Sauce au beurre persillé et ail haché, magret de canard rosé. Servi avec des cèpes sautés ramassés dans les bois du Ventoux, et pour le dessert. Une tarte tropézienne. Brioche moelleuse fourrée de crème légère. Hommage au rivage varois. Les toasts s'enchaînèrent aux pastis dilués d'eau fraîche. Aux bulles du champagne de Saint-Rémy et les rires fusaient. Libérés des chaînes du passé. Mais au cœur de la nuit. Alors que la lune baignait le jardin d'une lueur argentée. Élise me prit à part près de la fontaine au dauphin sculpté. Thibaut. Je suis enceinte. La nouvelle. Murmurait avec une joie tremblante. Fut la surprise ultime, la vie nouvelle. Fruit de leur union fragile. Venant sceller les fêlures. Bastien et moi. Nous avons décidé après Lyon-sur-Mer. Un enfant pour ancrer notre amour. Je l'étreignis. Des larmes coulant au nom de tristesse. Mais d'une gratitude profonde pour cette famille recomposée. Julien. Apprenant la nouvelle. Sculpta un petit bronze ce matin-là, 2 silhouettes enlacées. Un enfant au creux. Symbole de résilience. Maxime. Inspiré. Dessina une fresque murale pour la nurserie future, lavandes ondulantes. Amant sous les étoiles. Un hymne à la liberté. Geneviève. Touchant son ventre encore plat d'Élise. Murmura une prière laïque, que cet enfant grandisse dans la compassion. La liberté. Et la fierté de son sang provençal. Les adieux à Claire se firent au lever du soleil. Sur la route poussiéreuse menant à l'autoroute A8. Elle embrassa Maxime longuement, vis ton amour. Mon fils. Et souviens-toi, la famille n'est pas du sang. Mais du cœur. Pour moi. Un regard complice, merci d'avoir été le père que Maxime mérite. Et aime Julien comme il le mérite. La voiture s'éloigna. Soulevant un nuage de terre ocre. Et nous restâmes là. Unis dans le silence matinal. Le mistral caressant nos visages comme une bénédiction. Ainsi. Le mariage d'Élise. Voile sur nos secrets. Devint le catalyseur d'une renaissance. Les trahisons pensées. Les amours affirmés. La famille, cette entité fluide. Comme les vins de France qui se bonifient avec le temps, émergea plus forte. Imprégnée d'une humanité profonde, la trinité de la compassion. Qui pardonne les failles, de la liberté. Qui ose les vérités, et de l'identité. Qui célèbre les âmes dans leur nudité.
En Provence? Sous les cyprès sentinelles et les soleils implacables. Nous apprîmes que l'amour, gay ou hétéro, n'est pas un scandale caché, mais une lumière partagée, éternelle comme les oliveraies.